Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput maanna nangipparput. Nuuk aamma GSS unamminerni allarniutaasunit maannakkut unammisutut malinnaaffigivugut. Nuuk marloraarluni arlatik suli isertitsinngitsut siuaqqagaluareersut. GSS isertitsissullugu Nuumminngaanneersoq Arnarpoq P. isertitsereersoq målinik kiassutaasoq ataasiinnaasoq. Mumereernermi minutsit 20 kingulliit ingerlanneqartussanngorput. Kikkut semifinalimi unammiumaarnissaannut uani unamminermi pointinik annaasaqarnaveersaarnissaq aamma pingaaruteqarmat taamaattumik unamminerup qanoq ingerlajumaarnissaa suli pissanganartoqarsinnaaqaaq. Uku unammisuusut Nuuk aamma GSS arsartuminni qasujaassutsikkut inissisimalluartunik piareersimasuuteqarmata. Taamaattumik unamminermi minutsit 20 kingulliit taama naligiiffiutigalutik ingerlaannassappata unamminerup naammassilivinnera tamaviaarfiungaatsiarluni naammassiartoriaannaavoq, atugu qanoq pisoqarumaarnera takujumaarparput. Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Mikkala Tobiassenip arsaq unitsinnerlioraa. Maannakkut GSS arsamik aallartitsivoq. Andrea Heilmann. Muminnissaq sioqqullugu arsaannerani GSS tunioraannissaminut annerusumik inissaqartinneqarpallaartanngilaq, pingaartumik arsarfiup qeqqata siumut qaangereernerani. Aamma taamatut piareersimaffiginniinnarnissaq soorluuna Nuup maanna mumereernermi nanginniaraa. Tassa tamanna qularnarpallaanngilaq aamma suut qanoq sanngiiffii atoriassanerlugit tassani imaat sakkugilluarsinnaagamikku taanna. Kisianni illuatungaani GSS-ikkut saassutaritinnermini taakku inuttaat, soorlu timeoutimik eqqaagaa inuttaat attoqqanerullugit imaluunniit periarfissinnaveersaarnissaannut taanna pulasoornginnissaannut sakkuginiartussaassavaat. Mumereernermi Arnaalunnguaq Møller Nuuk måliini maannakkut isersimatinneqarpoq. Suliassaq Nadia Lundblad ajunngivissumik muminnissaq sioqqullugu naammassinikuuaa. Iserteriarneqartoq Arnaalunnguaq Møllerip ajornartorsiutigalugu akoreerlugu Mikkala Tobiassenimut, Mikkalalli tunniuteriaraa iluatsinngilaa. Arsaq GSS-ermiut anisimmassuk Manumina Reimerip assersulaaginnarlugu. Nuumminngaanneersoq Anni Eriksen Christensen. Uani unamminermi aamma ataatsimik isertitsereersoq muminnissaq sioqqullugu. Periarfissarsilluaraluarpoq isertitsinissaminut, isertitseriarnissaminut. Dommerip eqqaasitsissutigisarpaa arsap aallartilernerani ungasissusereqqusaasoq. Tassa meterit tallimat nigorsimaneqartussaavoq arsaq akeqqaninngaanniit. Atassiisut. Assersuinerup qanoq ingerlakkumaarnissaa soorlu GSS-ermiut muminnermi eqqartorsimagaat Nuuk inissarsitippallaarnaveersaarpaat aajuna. Mumereernerup aallartinnerani. GSS arsamik sinaaniit aallartitsissaaq. Nuummiut ilaanni arsaq attoqqillanneqareerluni aatsaaginnaqanimmat. Sakkortuumik Laila Platou niaqqumagu eqqorneqarpoq arsarlu anilluni. Aili Pedersen saamissuusimagunarpoq. Joo. Uani. Najai ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kisianni aamma Nuup arsartuisa målimik saavat unammineq aallartimmalli assut paarilluarpaat. Assorsuaq illersuillaqqippoq. Naja Heilmann. Arsaq qannaanngujuleraluarlugu. Lisa Møller Lund. Tamaviaarluareersoq. GSS arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ida Julie Andersen. Najaja assut arsalerillaqqippoq. Suu, ilaana. Håndboldillaqqippoq kisianni aamma arsalerillaqqippoq. Isikkami arsallaqqippassuppoq. Aamma GSS-ikkunni tassa malunnarpoq taakkua isersimasartut taakkuinnaakajunnerulaartut maannamut. Oj, uku pingasuullutik. Periarfissarujussuaq. Pissarsiarigaluarpaat målit saarpiannguanni. Ingerlaannaq. Aviana Maratsi. Aviana. Periarfissarsilluaraluarmat. Aviana arsap ingerlaannaq. Siulliuniuffiginerani ajattaasoqarsimasoq dommeri Daniel Hansen nalilivoq. Ammarluataaraluarpaat. Ilaanni periarfissarujussuugaluarpoq. Unammineq una taama naligiiffiutigaluni ingerlaannassappat periarfissat taama ittut takkuttut atorluarnissaat unamminermi aalajangiisooqataasinnaagami. Laila Platou. Siumut arpatassillugu Karo. Karo Nivi sassarterluarnermut Karo akunnattoortikkamiuk. Periarfissarsilluarsutaasumik assut Pilunnguaq Sivertsen Nivi Flyp tunilluataavikkaluarpaa. Taama naligiitsigiinnarniarunik unamminerup naajartornera pissanganartumik ingerlatiinnariaavaat uku unammisuusut minutsit tallimassaat maannakkut aamma ingerlatereerpoq. Aili Pedersen. Isertitseraluarpoq, Arnaalunnguaq Møllerip piareersimalluarpoq. Suu. Periarfissarujussuugaluarpoq, kisianni aamma sassarterluarnermigut. Suu. Isertitseriarnissamut. Aamma. Periarfissaq annikillisingaatsiaramiuk. Aamma uani asserluarlugu. Ulorianartorujorujussuarnersut marlunnik tassa periarfissinneqaraluarput GSS-ikkut. Målmandigissaarput assut. Assut. Uku aamma ammut assiillaqqippasikkamik målmandi Nuup. Tassami una arsaq ila pikuunaarujussuaq niajorami. Aap. Futsal. Taamatut saassusseriataarneq. Uani unamminermi isertitaq siulleq Laila Platou. Målit sannerutaat iloqqutilaaginnarlugu isertitaa eqqaassanngikkaanni. Aap. Iserteriakkut amerlanerit uani unamminermi Atsiartukkut ingerlagamik. Unammineq Rema. Arsaq amiartorpasileraluarpoq. Aap. Nivi Flygt. Attoramiuk. Taamaasilluni ilummut sangutillugu. Tuniorpasikkaluarpai arlalisinnera taanna takussaajunnaarsivarput. Aajuna. Isereersimaguni. Periarfissat agguataarnerat eqqarsaatigissagaanni Nuuk mumereernermi minutsit maanga killinnerani periarfissarsivallaarsimanngitsoq. GSS-ip iluatsinngilaaqattaareeraa Nuuk taamaasilluni isertitsivoq. Tunioraanniarneq taamatut qulaatigut soorunami ajornakusoornerusarami. Nuisaqattaarniapallakkaluarpummi GSS-ikkut. GSS-ip assersuiniarnerani Ida Julia Andersenertaat assut akornusiilluaqattaarpoq. Aap. Aamma iskami arsaannermi misilittagaqarluartuugami. Sakkortoorluarpoq målip tungaanut. Tassa kisianni indsparkit taamatut isertiinnarneqarsinnaanngillat, arlaannik attorneqaqqaartariaqarpoq. GSS periarfissarsiorniarpoq Aili Pedersen, Ida Julie Andersen. Ukua unammisuusut Nuup arsartui. Timimikkut taama sungiusarluarsimasuusut taamatut sakkortuumik unammilleriarniartarnerat aamma nukinnik atuiffiungaatsiartassaaq. Ala. Christina Wielandip arsaq ingerlanniaraluarlugu iluatsinngilaarpaa. Kisianni aamma Nuup målimiittua Arnaalunnguaq pingaarutilerujussuarnik minnerpaamik marlunnik mumereernerup ingerlalernerani assiilluaqattaarnikuuvoq periarfissarujussuit. GSS-ip iluatsinngilaqattaarnikuuai. Siuassutigisimassagaluarpaa immaqa målitigut taanna taakku iluatsissimasuugut. Tassa Ole Martinsen toqqagassagissaarpoq målimiittuusoq. Kina ullugissaarpa sinnerunersoq taamaallaat immaqa apeqqutaasarpoq. Nadia Lundblad aamma målimiilluaqigami unamminerup aallartinnerani. Aap. Aili Pedersen. Piareerpoq, dommeri siggarpat aatsaat isimmissinnaassavaa. Daniel Jakobsen ussersoqqammerpoq. Aamma målit saanni uku sakattaattut eqqissisalaarlugit Daniel Hansen ilisimatitsivoq. Qularnanngitsumik sakkortoorsuarmik aamma. Målilli toraarluarpallaarnagit. Assammi. Arsaq attorneqarsimannguatsiarpoq. Teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Anni Eriksen Christensen periarfissarsiorniartoq. GSS-ermiut kingulliullutik arsaq attoreerlugu, attoreeraat arsaq animmat. Sukkasuarsuarmik periuseqartarput ilai arsartut sakkortullutillu. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinngimmat Nuuk arsamik aallartitsivoq, kisianni tassa mumereernermi Nuuk imatut tunioraannissaminut inissaqartitaavallaanngilaq. Arsap apuunniarnera GSS-ip ajornartorsiutiginerorpasippaa. Suu, sassarternerulaartoq malunnarami. Aammami taamaattariaqarami uku kinguaqqagami. Taamaakkaluartoq kisianni aamma Nuuk arsariaaseq aamma taamaappoq illuatungaani. Qasukkaallanngiivippoq. Aap. Arsaq iluatsinngitsoorneqareersoq. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq, Tukummeq Berthelsen. Ajunngivissumik Aviana Maratsip. Karo Dahl. Arpariagassikkaluarpaa. Minutsit qulingiluannguleriikatapput mumereernermi arsaanneranni. Tassami dommeri kisitsimmat tunniutipallattariaqaramiuk. Aap. Arnaalunnguaq Møllerip. Taamatut Qeqqa siumut suli qaangersimatinnagu målmandimut tunniunneqartoq. Kisitsinermik malitseqartarami. Uu, ala. Suli periarfissaq. Iserteriagaq Arnaalunnguaq Møllerip piareersimaffigilluarpaa. Aaku. Sukkasuumik saassussineq una, Karo Dahl. Taavalu Aviana Maratsimut. Taamaasilluni Nuuk sisamaraarluni siuarpoq. GSS ataaseraartoq. Periarfissarsingajattaqattaareerluni arsaartinnermi piariinngitsoorneq. Taamaasilluni GSS-imiit isertitsiffigineqarnermik kinguneqarpoq. Sukkagamik aamma. Suu ilaana. Illuatungaani saariataapiloorpoq taava målerlutik. Aamma taamatut sukkasuumik saassussinermi taamatut suleqatigiinneq aatsaat misililerpasinnginnamikku ukua Nuup arsartuisa. Aamma. Fagbilerpaa uani tassa frisparkiugaluarami. Suu. Arsaq unikaallarpat dommeri siggassaajunnarsua. Una unioqqutitsineq nalunaartoq unnerlugu. Aajuna massa. Aajuna. Naalerpaa. Tassa massa maannamut taava pingasoriarlutik tamarmik imaattoreerput. Kukkoreerput. Oqangajuttarama uanga ajortuliorpoq. Uffalu nipaarsaarfik. Minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Tassa GSS-ermiut aqagu UB-68-imut unammissapput. UB-68 ullumi aamma aallartilluarpoq. Aap. Unammineq taanna aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq pissanganarsinnaalluarpoq taanna. Ja. Semifinalemi kikkut unammisuujumaarnissaannut aalajangiisooqataasinnaagami. Una pulje GSS, Nuuk, UB-68 peqataasoralugit inissisimasut taanna sakkortugami. Ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq Paama Kreutzmann. Taava GSS Tassa aqagu UB-68-imut unammissaaq, taava Nuuk N-85-imut aqagu unammissalluni. Suli piffissaq naammassinnaavoq qangummateqqeriarnissamut futsalimi. Suu. Piffissap sivisunngitsup iluani pisoqalertorsinnaasarami, taamaattumik minutsit qulingiluat suli piffissaq naammakkaluarpoq GSS angummateriassappat, tamannali pissappat isertitseriarnissamut periarfissanik atorluanerunissaq taanna avaqquneqarsinnaanngilaq. Aap. Tassami aamma upperiniaannartussaavaat pinngitsooratik. GSS-ikkut taanna angummateqqissinnaanissartik suli minutsit qulingiluarsuit. Qulingiluaqqissaangajaat. Kisianni illuatungaani tassa Nuuk aamma qasukkarneq ajorami. Suu. Taavalu aamma ilaa ukua misilittagaqarluaramik. Aap. Unammillerneqangaatsiartaraluarlutik imatut isumaliutigeqqissaarniarsarisarpaat taamatut arsaarniarsarineqarnerup qanoq anigoriarnissaa arsaq. Aap. Arsap isimmiinnapajunneqartarnera imatut takuallaannginnatsigu. Aajuku aamma periarfissanaasi taamaat, suli Christine Wieland periarfissinneqarluinnaraluarpoq. Taava tassa Nuuk aqagu uani unamminermi ajugaassaguni, aqagulu N-85-imut ajugaassaguni, tassa minnerpaamik uani puljemi normu to-nngornissaq qulakkeersinnaallugu inissisimalluarpoq massakkut målinik pingasunik siuaqqagami. Aap. Uu. Mikkeli Tobiassen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, tamannali Nivi Flø ajunngivissumik asserpaa. Aamma taannaasoqara isertitsereernikoq ila Mikkala. Mikkala suli isertitsinngilaq. Aa, Nuup okay. Isertitai Aviana Maratsip, Anja Eriksen Christensenip, Manumina Reimerip aamma Arnaq Borg Birchip isertitarivaat. GSS-illu aamma isertitaa aamma taassuma isertitaralugu. Kisianni tassa GSS-ikkut illuatungaanut taamatut saariataarnerani arlalinnik periarfissaqarnikuugaluarpoq. Suu. Isertitsinissaminnik. Tassa unamminerup aallartinneraniit minutsit tallimat arfineq marluk taakkua siulliit ingerlanerat taanna. Uani unamminermi unammillerneruleqqinnissamut GSS-imut periarfissatsialaanikuugaluarpoq. Nuuk assut målimiittugissaarpoq. Aap. Marluk pikkorissut tassani inissisimasorigamigit. Pulariallaqqipput assorsuaq Nuummiut ukua itsoortarnerit akeqqat qaangeriataarsinnaasaramikkit. Akeqqat nakkutigivallaanngitsoorlugit arsaq pivallaartuulaarlugu taamaalilluni saneqqutsinnerit pisinnaasarami. Minutsit arfineq marluk amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arnaq Borg Egede periarfissarsiorpoq. Arsaq aamma paarilluartarpaa. Nikisiqattaalaaginnavittaramiuk taamaasilluni uninngaannanngikkaangat taamatut arsaaruminaatsinneqartarluni. Tassa arsap tunioraterusaarnera sekundit ingerlarujoornerani kinguneqarsinnaammat Nuuk. Aap. Annerusumik nukinngutissaarukkami målinik pingasunik siuaqqalluni. Aammalu imminnut illersorluarlutik taamatut sekundit ingerlaterujoorpaat. Junioraterujoorlutik. Sinaani taama Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Tassa taamatut illersorniarneq GSS-imut aamma nukippassuarnik atuiffiussaaq. Illersorusaaginnarneq ilaatigut tassami unammisuusunut assoroornarsinnaagami. Tassa aajuku massakkut qasuersaartilaarniarlugit taamaammat aamma immaqa Najaaja iseqqammerami. Aap. Taava uku kædeqataat tassa. Minutsit arfiniliuinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Hanne Mathiassen maannakkut Nuup arsartuini isersimatinneqarpoq. Taamatuttaarlu aamma Anja Munk. Josefine Munk. Periarfissarsingajavikkaluarpoq Tukummeq. Tukummeq Berthelsen Arnaalunnguaq Møllerili sassarterluarpoq periarfissarsileraluarneq akornuserluarlugu. Iserluaqaaq umereernermi Arnaalunnguaq Møller. Suu. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nuup siuaqqanini illersorluarpaa. Frisparkiliullattaarnerulaaleraluarami tamarmik. Aana. Suu. Ammaqa. Aamma ilumi aamma taanna Arnaalunnguaq Møllerip asserluataartupilorujussuuaa. Nuummiut. Aamma målmandiusartut tunngaviusumik teknikkiat Arnaalunnguaq Møllerip pigilluaramiuk. Aap. Soorlu aquinnerit ilaa soorlu taamatut. Ja. Futsalimi målmandiusartut tunngaviusumik teknikkerisassatut tigusartinneqartartut pigilluartorujussuugamigit. Taamaammat tamatigut seeqqoruteqarrattarput aamma seeqqut atorneqangaatsiartarami. Aajuna aamma. Ai, Pedersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Arsap. Målmand pisassaanngilaq. Siulliuniunnermi Christina Lyberth Nuumminngaanneersoq naluara arsamik eqqorneqarnersoq imaluunniit imminnut aporsimanersut ingerlaannaq taarsartipallappoq. Soorlumi tassa siuaqqanini taanna Nuuk illersorluaannarsinnaajumaaraa imatut GSS. Ja. Periarfissarsittaagaluarpoq kisianni målimiittugissaaqigami. Taanna tunorlersaalluni aamma periarfissarsisoqaleraluartunut assut assiilluaqattaarami. Tassa målimiittuusut taama pingaaruteqartigisarput unamminerni naligiiffiusuni isertitseriarnissamut periarfissat. Suu. Takkussortut asserluataaqattaarneranni Nuuk tassa taamaasilluni sisamaqaqqalluni siuaqqavoq. GSS ataaseraartoq. Aammalu taanna Nuup isertitaanik. Akisussaaffik kingullerpaarpaajugami ilaanna pisuni målinik isertitsivigitinni målmandi akisussaafferujorujussuaqartarpoq tassani. Imaat nikallujaannissaq pingaaruteqartorujussuuvoq qamuuna. Tukummeq. Tukummeq Berthelsen. Lisa. Nuissumik iserteriaraluarpaa Lisa Møller Lundip. Arnaalunnguaq Møllerip matu parnaarsimavaa matuersaarlugu nanisassaajunnaarlugu ingillugu. Immaqa iisimaga. Minutsit marluk, sekundit 43 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq pisoqarfioqisoq. Suu. Tassa tupinnanngitsumik aamma nunanut allanut unammisartoqqaarmat futsalimi arnani. Arnaalunnguaq Mølleri toqqarneqartuni ilaasarpoq. Kisianni nuna tamakkerlugu sungiusaasoq eqqarsaatinneqatinnguatsiarpoq. Inuusuttut ukioqqortorujussuanngitsut unamminerit marluinnaat maannamut takugaluarpagut. Kisianni inuusuttut ukioqqortorujussuanngitsut unammersuarneq aallartiinnartoq takutitsilluaqattaaqimmata. Laila Platou. Arsalerillaqqeqigami. Karo Dahl taanna nummer 11. Hanni Mathiassen nanilluataaraluarpaa. Suu. Aamma periarfissaq Aili Pedersen. Periarfissaqartaraluarput. Suu. Aamma isigak sorleq ilai, ja, sinnitsissutigillaqqinnerinerat apeqqutaasarami. Aap. Isikkamut sakkortunarinerusamut inissilluaqqaarniarnerima sekundimik annaasaqaataasinnaagami Hanni Mathiassen periarfissarsilluaraluarpoq. Nivi. Nivi Flyp taanna asserluarpaa. Nuummiut Ikerasammiortaat Arctic Sportsimi aamma nunarput sinnerlugu Issittormiut unammiuaarneranni unammiartoqataanikuuvoq Hanni Mathiassen. Aap. Eqaatsukasiusimassaaq taamaassaaq. Suu. Minutsi ataaseq sekundillu 23 amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. Aajuna Aili Pedersen periarfissarsingajappoq arsalli sakaallannerani arsap assakaanera sukkatsiallakkami. Tassa nalunaaqutaq arfinernut K-33 Qaqortuminngaanneersoq unammisussaavaa B-67 Nuumminngaanneersoq. Aamma taakku unamminissaat takujumaarparput qanoq inissisimajumaarnersut. Tassa maaniittut soorlu uku arnat imminnut naapillattaartarnikuupput sungiusaatigalugu uuma unammersuarnissap qanilliartornerani. Tassa pinngitsoorata tamakku iluaqutaasarput illoqarfeqatigiit, ja, peqatigiiffiit ataasiinnaanngitsut inissisimagaangata. Aammalumi illoqarfiit imminnut ungaserujussuanngitsut aamma tamakku. Suu. Imminnut ornilaarlutik atorluartarunarlugit. Soorunami kisianni akuttunerusassapput taakkua. Suu. Angallannik. Aasakkuunerusarpoq taamatut soorlu Qeqertarsuup Tunuamiut tikeraaqatigiissinnaasarput. Ja. Sekundit 25. Tassa amigaataapput. Nuuk pingasunik pointinnattussanngorpoq Hanne Mathiassenip arsaq angumeerngeqqalaarpaa. Sekundit 17. Minutsilersuutitsinniunut uagut immaqa una malinnaanni Sekundit tallimaannanngortut. Oqilaqigami assa aallariapiloortarpoq. Aap. Imaasiallaannaq angusassaajunnaarluni. Ferraritut aallarsartarunera. Suu. Sekundi ataaseq. Aap. Arsaq immaqa assakaaminersinnaavoq. Sekundit marlungajaavit. Suu. Tassa taamaasilluni Nuuk ajugaavoq. Sisamaraarluni GSS ataaseraartoq. Periarfissat agguataarnerat najoqqutariissagaanni ukua målit pingasunnik kingunerat imatikkuusseqqissaanngilaq uuma unamminerup qanoq naligiiffiutigisimaneranut. Nuup målimiittui iliminnut assorujussuaq iluaqusiipput uani unamminermi. GSS periarfissaqarluaqattaaraluarpoq isertitsisinnaanissaminut. Nuup una ajugaaneq Nuummeersuussappat arsarluarnerpaat toqqagaasoq ajugaasuniittuaannartariaqannginnamimi. Aap. Iligiittut una suliaq naammassigamikku. Taasaqaruminaassaaq naliliisussanut. Tassa taamaappoq. Eqqoriaruminaattuaannarpoq taanna aamma. Suu. Kisianni ukua målimiittuusut. Målimiittut arlaat ilimanarluarput. Periarfissaasinnaalluarput. Kisianni aamma Laila Plaatsuup Arnarpoq Pivillu. Taamaalilluni arsaqarput takutippaat iligiinnut naatsorsuutigineqarsinnaajuaannarlutik. Suu, tassa Arnarpoq Piviu. Suu, arsarluarami aamma taama pisarnermi suli immaqa taama oqaannarsinnaavugut. Tassa eqqaatsiaruttorlugit Laila Plaatsuukkut Arnarpoq Piviukkut. Ja. Aammalu Karo Dahl anføreriat aamma patajaattorujussuarmik arsarpoq. Suu tassa iligiinni naatsorsuutigineqarsinnaajuaannarnertik. Uani takutilluartorujussuuaa kisianni una ajugaaneq Nuup iligiittut naammassivaa. Aap. Tassa unammisut tulliit nalunaaqutaq arfinermut aallartileriarpata K-33 Qaqortoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq aallartileriarpata Nuummi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.